Molweni, igama lam nguLubabalo Sompondo, ndiyinzalelwane yalapha eBhayi. uLubabalo ke ngusomashishini ukuye kunye nomfundi. uLubabalo uzalelwe apha eBhayi, ukhulele apha eBhayi. I-primary yam ndandiyifunda eNkwenkwezini Primary School. Xa ndikhumbula e-primary school ke ndandingumntana owayethule, ndaphinda ndangathi ndiyathetha here and there. Ndikhumbula ndandingumntu othanda wenza i-public speaking. Uba mhlawumbi kuyashunyayelwa esikolweni ndandishumayela, and also ndingumntu mhlawumbi owamkela indwendwe. Kamva ke ndanikwa ne-certificate kuthiwa I'm a public speaker, like public speaking. So ndakhula ke ndaya e-high school yam ndiyifundele eMaspatsane. eMaspatsane ke nakhona ndandingumntu owayedlala ibhola. I enjoyed udlala ibhola kakhulu. Ngasuka eMaspatsane, I went to eMidlands. eMidlands ndafika ndenza i-electrical engineering, but azange ndiyithande. Ndayeka ndahamba ndaya e-PE College. Nalapho ndayenza i-legal secretary. Zange ndiyi-enjoye nayo i-legal secretary. Zange ndiyi-enjoye nayo. I think eyona nto yayindibetha kakhulu is that ndiphume e-high school ndingazazi uba ndingubani kanye kanye. Bendingayazi uba what is it that I like, yintoni endingayithandiyo, zonke ezaa zinto. I think kuba ke e-high school ndandisurrounded ngabantu abanee-characters ezistrongo. So uba umntu uya ngapha nam ndiya ngapha, uba kuyiwa ngapha nam iya ngapha. After high school ke abantu abasekho ngoku, bazenzela izinto zabo. So ndashiyeka ndindedwa ke kundilenga, and I would say that it took me some time for me ndizazi uba ndingubani, ndintoni ii-interest zam. Hence ke ngoku ndingathi bana ndiyaqala ubhluma ke ngoku, since now ndizazi uba ngubani, ndingubani, and zintoni izinto endizi-enjoyayo. So yeah. So what are you currently doing? So currently I run my own business, which is Quantum Solutions. Quantum, not i-quantum le iqhutywayo, abantu bayathanda uyiphazamisa, but i-quantum as if it means quantum le, no. If yanivumela mandiye kwigama neba ndalithatha njani. So I'm a huge fan of the Big Bang Theory. I don't know if you know the Big Bang Theory. There's Sheldon there. I love Sheldon so much. So Sheldon, on this episode, wayethetha something about quantum physics. So waye-explaina into ethi quantum, that is into encinci but ine-effect enkulu. So ndabona uba, oh okay, yeah, it resonates with me, because amaxesheni amaninzi abantu endidibana nabo, like most of it, they are my clients, bayanayo laa ndawo yoba eyi uncinci man, I don't think you'll be able to do this, but i-effect after that baye bayibone. So ikhampani yam ke yenza i-digital marketing. Digital marketing meaning that ndinceda abantu, oosomashishini isikakhulu, ukuba bakwazi ukufumana i-potential clients okanye i-target clients zabo ku-social media. As uba siyazi, social media is growing each and every day. There's so much competition. Baninzi abantu abasebenzisa i-social media, and also baninzi abantu abasebenzisa i-social media as just i-consumers ze-content. Bakhona nabantu abasebenzisa i-social media to market their business. So if ever wena as usomashishini awuzipositionanga ngendlela e-right, you might find yourself in trouble because of abanye abantu ngendlela bathetha ngayo, they know how to attract the right target audience. So into endiyenzayo mna, I help them with that. Ndibanceda ngendlela yo-communicator with their target market, and also that ibe clear into abayenzayo, ibe clear ne-intentions zabo to their target audience, kwaba bantu baninzi kangaka abasebenzisa i-social media. Enye into endiyenzayo ke is content creation. Content creation, which means I take i-content for them, like commercial videos, yabo, for bona. So ndiyazidirecta nazona nakhona, ndithi uba no, ithi ngoku xa usithi wenzela uba umntu athi njalo njalo. So yes, and also this is student. I am studying marketing in Boston. So also I am a mentor who Vision for Women. Vision for Women, we mentor young girls, Payana. So that's what I'm currently doing. Yeah. But when you say you mentor like young girls, which area, is there any place where you're based, or how do people reach you? Oh, okay. So i-program
yona is focused on Nelson Mandela Bay and Schumansdorp, ane? But then when you're part of the program, you assign uba wena uhoya abantwana abahlambe base-Motherwell njalo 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 njalo. So akusuba ndiyenza on my own capacity, but because of I'm part of the program ke ngoku ndiye ndi-asayinwe abantwana abathile around eMotherwell ke abandi-asayinwe kubo mna. So yeah, and mentorship, like I said, uphuma kwami high school bendingazazi uba ndingubani. I feel like if ever I had like usisomdala kunam that I resonated with andixelele uba no, you matter, hayi, your voice matters, like you are the main character, yonke ezaa zinto. So now I'm taking all of that, yonke laa nto ndandiyidinga mna ndiyithulula apha kubo ke ngoku, ndibakhumbuza uba no, zazi, uzithembe uba ngubani, so that whatever you do in life uyenza with confidence. Are there any people that you're trying to help around your area? Remember, everything starts at home. Yeah. I'm not supposed to no. Is it because ungumntu ohlala inside, like uhlala usendlini, or usisi wami ixesha elininzi ndihlala ndisendlini. I think enye into like nokuzibalela. Ibona xa when you do things at home, like aba bantu, they've seen you, they know your progress, like bakubonile ngexesha elithile. So now when you come wena with a different perspective, khona laa nto uba hayi kodwa wena wawuthe what, so ndizakumamela njani. So I think abantu around i-area yam ndisenayo laa nto uba like I feel like don't think laa nto ubulekhishe kuyo mhlawumbi ungabanceda bona ubana bangathi go through laa nto? Yeah, I think so, but bengangayicingi sisi wam, andifuni shem, andinento uba ndingaqala ngaphi njani, andiyazi. I think isazenzekela as time goes by, but ndiyikhipha in mind loo nto leyo nyhani ke, to a charity begins at home. Yeah. So yeah, they understand. Thina mosisi ngundingubani, usibabalo ngoku currently you can say uyazazi uba ungubani, so khasicacisele further about ulubabalo. Okay, so ulubabalo is someone who loves to love. Ndiyathanda uhleka kakhulu, ndiyayithanda i-energy e-positive. I love being around abantu abandenza ndihleke. Also, I would say that ndingumntu who likes to inspire others. If like my friend would tell me ba, hi man, I have this idea, I try ba ndimbonise ba no, it's actually possible. And also ndimbonise like there's avenues, like it's very possible, you can do it like this, you can do it like this, you can do it like this. I like to impact abantu positively. And also I love izinto ezidibene with leadership. Yeah, if you'd allow myself, I think one day I could be the first female president. Right? So I love izinto that as in a leadership, ndingumntu othandayo uzakha, ndiyathanda ufunda, also ndiyathanda uzisurrounda with abantu who are at a higher level than me. I believe that if you put yourself in rooms as abantu who are already living the dream that you have, yeah, but I always say like get in rooms where your dreams are other people's reality. That's when you realize, but oh, actually A, B, C, and D, it's possible because of aba bantu balapha phambi kwakho, and when they tell you the big things that they do, now you feel about like, hey, actually I can do it. So ndingumntu onjalo, ndiyathanda uthetha xa ndimqhelile umntu. Kwabanye abantu it might take at least 3 months for me to ndikhululeke ndithethe because of andifuni uthi ndishy xa ndingakwazi, xa ndingamazi abantu, but xa ndikhululekile ndiyakhululeka kakhulu. And yeah, I really think that I'm a very positive person. I like to impact abanye abantu positively. I am an aspiring leader, also an entrepreneur. I'm very passionate, I'm very obsessed about entrepreneurship. All right. When uqala uthetha, you said you used to preach a primary. Was it because of your background, or it was something you liked? I think it was because of my background, because I don't even remember noba ndandithini. I think it's because of my background. Ndikhuliswe ngumakhulu wam. All right. And umakhulu wam undikhulisele enkonzweni. I would say that
God is the foundation of who I am. Nam ke njengoba ndikhula ndamenza like my anchor, ndamenza as my insika yam. So most of the things that I do ndiye ndoyame with my faith. Uyabo uba God is within me, God will help me, izinto ezinjalo. So I think because of indlela ndandikhuliswe ngayo ne-environment umakhulu wam ndothanda uya enkonzweni okokoko bonke bozuphuma mama kusecaweni. So nam ke mos xa ukhula kwindawo enjalo uye uyipractice even naxa ngumntana. So I think yayisukela apho loo nto leyo. Umakhulu ngoku. Umakhulu khona ngoku. Is she proud of you? I hope she is. The woman that you're becoming. I hope she is. Igama lam uLubabalo ndaliphiwa nguye umakhulu wam. And sometimes iyandilungisa ba it's not akuthiwa Lubabalo, no, Lubabalo. Oh, like as in you pointing ba Lubabalo olu. So nam ndiye ndiyithathe laa nto apha kum. I would say ezinye izinto ziyandothusa xa zenzeka. For example, this interview right now, I still don't really see mhlawumbi le nto nina niyibonayo kum that ningafuna uninterviewisha. But however, kuyo yonke loo nto leyo mna if ever umntu onondibuza uba yintoni ekwenza uba makubeke laa podcast, yintoni ekwenza abantu mabekubize phaa, ndingathi Lubabalo. Because of yabo, it's God grace, everything that is happening to me, I think kungongenceba okanye igrace yakhe ubawo. So igama lam ndaliphiwa umakhulu wam and ndiyalithanda. you are big. Yeah, Do you thank know you so that? much. I didn't know that. Because when your name was mentioned, I was like, I know her. And she's my daughter's colleague. Yeah, I was so looking forward to see you knowing Ulubabalo or Lubabalo. Yeah. So from here, what are you busy with? Okay. So from now, I'm still trying to build my company. Ndifuna ukwaziwa when it comes to media. If ever, let's say, you see the most creative advert efowunini yakho of a local business, uyazi uba ingathi nguLubabalo lo wenza le nto, ingathi nguLubabalo lo wenza le nto. And also I want to look into training abantu or educating people more about the digital space or the digital ecosystem, more especially township entrepreneurs. I feel like abantu abanayo ingxaki yosebenzisa i-social media, abanayo ingxaki yoposta neento ezithile, but I feel like the approach to understand that social media ayiyonto nje just to scroll and just consume content, but is a tool, yi-tool leya. Especially if ever you're an entrepreneur, you should look at it as a tool. But okay, I can use this to reach my target audience. I can use this to create a revenue. People are making money out of social media. So I feel like I still want to get into that, like in the inception, try and change people's perspective in terms of the media or social media. Yeah. So Lubabalo, abantu bangakufumana njani? Okay, abantu bangandifumana kwamakhasi onxibelelwano. Oqala Facebook, nguLubabalo the brand doctor, naku-Instagram nguLubabalo / social media manager, TikTok Luba social media manager. So into endinoyifuna uyithetha komnye umntu omtsha is that the right time is now. Asoze liphinde libe likhona elinye ixesha for wena uqala uyenza le nto ufuna uyenza. Amaxesheni amaninzi abantu balindela into yokuba ndifumane into ethile so that baqale le nto funeke beyenzile. The minute you understand that elona xesha lingoku, you don't need anyone to validate you ukuba le nto uyenzayo i-right okanye irongo. Uba urongo guys, mandithi uba abantu bangavumi xa kuthiwa barongo nje. But what I'm trying to say is that you don't need anyone to applaud you for you to know that le nto uyenzayo i-right. What I'm trying to say is this: I wish that sonke singa-realize that we have the potential to become whatever that we want to become. Yonke le nto ilapha kuthi. It's just a matter of you taking the first step wena uyenze le nto. Kukho into sometimes abantu abalala ebusuku. There's something uyicingayo kokoko ba I want to do this, you want to do this, but you're waiting for the perfect time. Elona xesha lingoku. There's no other time but now. Eyona nto ndifuna ukuvala ngayo is that
umzingisi akanashwa.